Prambanan, negeri yang subur dan damai, di mana rakyat hidup dalam harmoni. Prabu Baka, raja bijak yang dihormati, pemimpin penuh kasih bagi rakyatnya. Putri Roro Jonggrang, secercah cahaya di tengah kemegahan Prambanan. Namun jauh di Pengging, hasrat akan kekuasaan mulai membara. Bangkitlah, Bandung Bondowoso, kesatria bertangan besi dan hati baja. Dengan keris sakti, ia panggil pasukan jin dari alam gaib yang misterius. Ambisi Raja Pengging mengarah ke Prambanan, dan perang pun dirancang. Bandung memimpin pasukan gelap menuju Prambanan dalam kabut pagi. Gerbang Prambanan runtuh, jin mengamuk, dan perlawanan tak bisa menahan mereka. Dalam istana, kekacauan pecah. Roro Jonggrang berlari menyelamatkan diri. Dua raja bertarung dalam senja berdarah. Tombak melawan keris sakti. Prabu Baka tumbang di tangga istana. Senyap dalam keheningan terakhir. Tangisan rakyat membahana. Roro Jonggrang pingsan dalam duka yang mendalam. Panji hitam Pengging berkibar di Prambanan. Kemenangan yang sunyi. Meski ditawan, hati Roro Jonggrang tetap tak tersentuh oleh kekuasaan. Di balik duka, Bandung terpana melihat putri secantik fajar pertama. Dengan tekad membara, Bandung melamar sang putri di istana batu. Hatinya benci, tapi ia tak bisa menolak kekuatan yang mengancam negeri. Roro Jonggrang menyodorkan syarat mustahil, 1000 candi dan 2 sumur semalam. Bandung hanya tersenyum, tantangan ini akan ia taklukkan. Dalam gelap malam, Bandung memanggil jin, kekuatan dari dunia gaib. 1 candi, 2, 3, dalam hitungan detik, batu demi batu tersusun rapi. Rakyat terkagum, tapi Roro mulai gelisah, waktunya semakin menipis. Bisikan takut menyebar di istana. Apakah kita akan kalah? Tanya dayang-dayang. Dalam gelap, para jin terus bekerja, hingga ratusan candi berdiri menjulang. Api gaib menggali sumur, 2 lubang dalam muncul dari tanah berbatu. Di tengah gelap, Roro Jonggrang menahan tangis, hatinya mulai gemetar. Hanya 3 candi tersisa, malah masih gelap, waktu belum habis. Dengan napas gemetar, Roro menyusun rencana gila, menipu Fajar. Kumpulkan jerami dan bunga, perintahnya. Kebohongan Fajar dimulai. Asap mengepul, jerami dibakar, langit memerah seperti Fajar sungguhan. Dayang-dayang menumbuk lesung, taburkan bunga pagi, suara Fajar dipalsukan. Ayam-ayam dibangunkan, berkokok padahal malam belum selesai. Para jin mendongak, lalu menghilang ke tanah, mengira tugas telah selesai. Bandung mengamuk, ia sadar, ini semua siasat sang putri. Ini belum pagi, teriaknya, tapi jin sudah lenyap, tak bisa kembali. Jin tak mau muncul, malam dianggap telah selesai, sihir mereka tak bisa dibalik. Dengan napas berat, Bandung mengayunkan keris, menyusun batu sendirian. Tangan berdarah
tubuh gemetar, satu demi satu batu terakhir ia pasang. Namun cahaya matahari sungguhan muncul dan waktu telah benar-benar habis. 1 candi kurang, 1000 tak sempurna, dan syarat pun tak terpenuhi. Roro Jonggrang tersenyum, senjata terakhirnya, kecerdikan. Kau gagal memenuhi syaratku, katanya, berdiri dengan angkuh di pintu istana. Bandung berdiri diam, dadanya sesak, matanya menyala amarah. Roro masih tersenyum, tak tahu kutukan sedang menyusul dalam bisikan angin. Bandung Bondowoso menggigil. Cintanya dilukai, amarahnya menyala membakar dada. "Kau curang, Roro Jonggrang!" teriaknya. Gema suaranya mengguncang langit Prambanan. Tanah bergetar, angin mengaum, kutukan mulai merangkak keluar dari hati yang terluka. Bandung mengangkat keris ke langit. Sorotan petir menyambut kutukannya. "Kau akan jadi arca," katanya. Suara itu membelah bumi dan langit. Roro Jonggrang membatu perlahan. Dari kaki, ke tubuh, hingga matanya membeku. Di antara candi terakhir, patung Roro berdiri. Wajahnya abadi dalam ketakutan. Dalam lirih terakhir, "Maafkan aku, Ayah." Suaranya tenggelam dalam batu. Para jin kembali muncul. Mereka membisu di hadapan arca sang putri yang membeku. Bandung berjalan menjauh, tak menoleh, hanya bayangan dan penyesalan yang tersisa. Rakyat datang, bersembahyang di hadapan patung itu. Kisahnya mulai jadi legenda. Ratusan candi mengelilingi sang putri. Tempat itu dinamai Candi Sewu. Hingga kini, kisah itu bergaung dalam batu-batu tua dan desir angin Prambanan. Cinta, dendam, dan kutukan menjelma legenda yang abadi sepanjang zaman. Dari perang lahir dendam. Dari cinta lahir kutukan. Roro Jonggrang dan Bandung Bondowoso tak bersatu, tapi kisah mereka abadi. Karena cinta tanpa kejujuran hanya meninggalkan luka yang jadi legenda. Suka video seperti ini? Jangan lupa like, komen, dan subscribe.